Sa kusugang pigserbing mandamiento direkisa, kang pinagsarong pwersa kang Masbate City Police Office sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Ariel Neri, Pedeya Masbate sa pangingenot man ni Agent Edward Ken Ampungan, asin Provincial Police Drug Enforcement Unit. Daina nakadulag pa ang 41 anyos sa si Rinaldo Acuña A. Ramos, construction worker kang sityo kag Babarangay Tugbo, Masbate City. Matapos na ma-recover sa loob kang residensya kani, ang labi sa 20 small and medium transparent plastic sachet na may laog na white crystalline substance o pigtutubudang shabu, asin may gabat na 50 gramo na may kantidad 340,000 pesos. Ang na-discover itong mga kontrabando, immediately in-arrest to me siya, binasahan kang sa iyang derechos humanos. So, after that, nag-conducer man kang pag-inventory. Itong pagkandak kang paghalughog, ginibo ini sa presensya kang mga witnesses, kang barangay, kang DOJ, and kang media. Sa impormasyon, kabali si Ramos sa high-value target drug personality kang nasabing syudad, asin dati nang nakulong huli sa pagkakaimbwelto sa droga. Unfortunately, nag-a-apply siya ng probation, kaya nakaluwas. Kaso, yung manggiraray, nagbalik man sa mandatang gibo. So, kita po na nasa gobyerno, law enforcement, dahil tama po ini pagtutolerar. So, kaya puhan na panaguton siya sa batas. Sa presente, nasa kustudiya na kang Masbate City Police Office ang sospek, nga ni katubangon ang kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal